changu nimafuna nikukamba kuza mental health kuti anthu ambiri tikumana ndi mavuto osiyanasiyana amatenda okhumudwa koma timafuna titatulukamo koma zimativuta ndizovuta kumana ndi zinthu zokhumudwitsa ndikutulukamo mwansanga ndikumaonanso moyo kukoma. Ndiye ine sine expert wa mental health koma ngati munthu amene ndadutsamo komanso ngati munthu amene ndafufuza kuti kodi umu ndingatulukemo bwanji. Zaka ndi zaka kumakhala ndikufufuza kuti thupi lathu limene bwanji. Mangofuna ndifotokoze kuti kwambiri anthu timapanga focus pa zinthu zimene zisale zimene zikutipatsa mavuto ndiye timatenga nthawi kuti titulukemo. Ndikutanthauza chani? Tikakhala kuti tili mu depression anthu ambiri timapanga focus pa zimene zatipanga depress ma thoughts kaya mwina kusiyidwa chibwenzi, kumwalira kwa okondeka, kutha kwa ntchito, kusowa kwa ntchito ndi zina zambiri zokhumudwitsa zambiri. Anthu ndipo siyana tili mavuto osiyana komano nthawi zambiri timapanga focus pa mavuto aja koma titapanga shift mindset yathu titasuntha maganizo athu kuchoka ku maganizo amene amatipangitsa depression aja ndikupita kuti thupi lathu limene bwanji. Tikhoza kupanga kufulumizitsa kuchira kwathu chimene tonse njenoti thupi lathu ndi machine nkhale timaona ngati ndi chinyamanyama koma ndi machine inapangidwa ndi ziwalo zimene zimatulutsa tengati ya michere ina yake imene imatipasa masignal opangitsa kuti thupi lipange zinthu zina zake. Ndi michere imene ili patopu kwambiri ndi dopamine ndi cortisol. Dopamine ndi mchere umene thupi lako limapanga wakhala kuti wapanga achieve chinthu china yake chachikulu, kaya waphunzira chinthu chanyuwani, wapeza ntchito, kaya unalemba goal ya chaka chimene 2025 wamaliza waipanga achieve, kaya wakhoza mayeso. Dopamine ndi wabwino amakupasa goal to work towards. Ukamaliza muja you get the reward. Nde ubongo wako mukuza teti kapangeso zichona panga zija kuti tinjoye. So ubongo watu sudziwa kuti mwakumudwitsana ndi mkazi, kaya mwakhoza mayeso, kaya mwapeza ntchito. Ubongo wanu umangopanga respond kuti chija unapanga chija chinabweretsa kamchere kena kake. Ndikufuna kamchere kajakatani kabweretsa nchifukwa yake zinthu ngati kupita ku show mbezero kuna koma ku show kuti makati thupi lako tatulutsa chani dopamine. Fa dopamine amatulukani mukamvera nyimbo ndiye masiku anowa ma stimulants mudziko mwathu anachulukitsa. Ndi chifukwa chochulukitsa ma stimulants ndizovuta kuti thupi lathu lizolowere dopamine amene matuluka. Fa dopamine amatuluka kusiyana-siyana. Matuluka tikamapanga scroll pa TikTok paso kweza TikTok apeza ungopanga scroll 1 hour. Chifukwa chani? Makhala tutulutsa dopamine. Ndi chifukwa dopamine amene akutuluka pa TikTok yamakhala ndo ambiri kuposa amene ali kunja outside wakhala kucheza ndi anthu kupanga zinthu zako za daily. Mapeza kuti addiction imayambika. Ukhala basi umango scroll pa phone umangopanga janja fodi regulation ya dopamine tumango sikuyenda bwino. Ndiye dopamine ukhalapo kuti too much dopamine imene amabwesa no motivation, munthu mangokhala waulesi basi mangokhala pa phone. Komano palino culprit wankulu pali cortisol. Of course cortisol ndofunika mu njira yona kuti anatipangira kuti tikakumana ndi chinthu choopsa tizita kupanga react mwansanga chimene chanchoto koma ndi mkango uja ndikuti cortisol akatuluka magazi amambopampa kwambiri high blood pressure komanso glucose amene amakhala asungidwa mthupi mwako sugar amapangidwa convert kuyamba kugwira ntchito mthupi kuti ukhale ndi energy ambiri uthawe. Ndiye cortisol ndofunika pamene uli ndi stress ya short space of time, kaya uli ndi speech imene nakambira ndi talk energy, kaya ukalemba mayeso akakupanga kiki umakhala ngati kuti uganiza mwansanga kutani. Komano cortisol uja akapitirira amasandukano opereka stress chifukwa akapanga pang'ono nthawi yochepa ija thupiso limapanga create ma cortisol inhibitor. Michere tinaso timakathesa chani cortisol uja kuti danger ija yatha tsopano
utakubwerera mchimake. Komano ukakhoti ukumana ndi danger thupi langa tuza cortisol ndi ma inhibitors aja amakanika kupanga inhibit cortisol ja ndi makati thupi lako lili ndi cortisol chuluka lungopanga magazi angopampa pa sugar ungotuluka uli pa alert mozoti umona ngati akusautsani maganizo ako akutha kwa chibwenzi, koma si maganizo akutha kwa chibwenzi, koma ndi michere iji makati achulukitsa. Maona ndeno mata kuti kaya upanga focus maganizo uzilimbisa mtima kuti ayi munthu ujawo basi wapita, sizisintha kwenikweni chifukwa timapanga address issue yolakwika. Momwe tipange address ma chemical balances mthupi mwathu. Yetu ndiye ndichani ndingopanga mwasangasanga ndichani chimene tingapange kuti tituluke mwansanga mu depression. Amati depression siitha, vuto lako silitha, umangokula around vuto lako ngati kavuto kako kamadzaza mukapu iwo maonjezera space, kuyika space ya beseni. Ndoti ka space kakakwacha kaang'ono at least uli ndi space yambiri yotani yozungulira. Koma amati vuto silimathe, you just grow around your problems. So zinthu zazikulu ndi exercise. Exercise ija sikuti imathandiza fwe kuti umakathamanga kwa mpweya wabwino umaona mitengo, imathandiza fwe kuti ndi ukamathamanga muja imatulusa ma natural inhibitors a cortisol in some way. Kazimayenda bwanje komano ukamathamanga umatulusa ma michere yokathesa cortisol uja, ndiye ngati cortisol ali wambithu mwako ukamathamanga umakhanga kunchepesa choncho. Komanso mindful breathing. Pala daina akamata Wim Hof kazawa namwali anazipha naonso anawa mu depression mpaka nafika kuti chilichonse sichinkasangalatsa. So fast forward anapezeka kuti winter ankaenda mpaki nyanja za anzathuwa zimapanga freeze makanga ice. Anapeza kuti wapita pa ice paja waponda pa ice ndi anagwera mkati. Atagwera mkati muja anapeza kuti anakhalamo anakhangadwa mire anakhalamo ma minutes ochuluka kuposa mmene ma minutes amakhalira munthu madzi, koma chodabwitsa nchoti sanapange panic yayi. Anamva bwino kwambiri kanali koyamba iye kumva bwino. So fast forward anapanga breathing technique, nditumiza link yake. Breathing technique imeneyo nimagwisa sonchiro na nthawi zina imatenga 11 minutes umangopanga play pa ndi kumangotsata zimene akukuza in 11 minutes. Ngati unali ndi anxiety ngati unali ndi stress imatsika. Chifukwa chani? Umakhala kuti cortisol wapanga kwapita ma cortisol inhibitor upanga breathe bwinobwino, blood pressure yako yabwerera bwinobwino. So exercise breathing technique zakudya zinaso zimathandiza ngati omega 3 fats mankambauja nsomba za ma fats zimathandiza so kutulusa ma cortisol inhibitor. So chachikulu mafuna ukamba chenoti tikomana ndi zokhumudwitsa depression zovuta ukamba sungamuze munthu kuti ayi iwalani koma kuti tifulumizitse kuchita kumene kucha tiweneka diet yathu tikonze, exercise tichiteko khali tisafuna kati zilira tisithamanga tikutani tikulira tuzoti tifuna jose dopamine cortisol mthupi mwathu. Breathing technique chako ndi sori kupuma bwinobwino fa munthu akhati uli matenda okhumudwa so kupuma bwinobwino right. So zinthu ngati zimenezi zimathandiza kuti ubongo wathu ndi thupi lathu likhale pa balance yabwino. For mental health yathu tikaitenga bwino tikakhala kuti tili pa mental health level yabwino zinaso zimene zimatizungulira zimayenda. Koma mental health yathu ikati si bwino fodya zakudya zimene tikudya kusapanga exercise worse tikakumana nazo kukhumudwitsa mapeza kuti basi moyo wako umakhala ngati downhill. So I think mungofunika awareness nzovuta nkhanizi komano I hope wina wakathandizika ziko.